Governu SEFOPE organiza semináriu rekonsultasaun públiku kona-ba reforsa esbosu saláriu mínimu liga ho analiza impaktu merkadu no mós lejizlasaun sira seluk. Semináriu rekonsultasaun públika ne'e realiza iha salaun Hotel Novo Turismo Lecidere, Dili, tersa-feira loron 15 fulan Abríl tinan 2025. Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Carlito do Rosário Cabral, hatete, semináriu ida-ne'e organiza tanba esbosu ba saláriu mínimu ne'ebé to'o agora sei pendente hela, nune'e liuhusi rekonsultasaun públiku ne'e, oinsá mak bele hetan ideia no hanoin ruma kona-ba esbosu ne'e rasik. Ohin loron nian husi SEFOPE organiza programa rekonsultasaun ba públiku kona-ba saláriu mínimu ne'ebé to'o ohin loron sei pendente hela. Tanba ne'e maka orientasaun husi Exelénsia Sekretáriu Estadu SEFOPE orienta mai Diresaun Nasionál Relasaun Traballu, organiza rekonsultasaun ba públiku kona-ba ideias ruma, hanoin ruma ba saláriu mínimu nian, nune'e ita bele reforsa tan informasaun ruma, karik iha tempu badak Konsellu Ministru orienta karik ami atu bá aprezenta fila fali, ami tenke iha informasaun ruma relevante ho saláriu mínimu, nune'e bele justifika iha Konsellu Ministru, nune'e bele hetan apresiasaun no karik hetan aprovasaun husi Konsellu Ministru kona-ba saláriu mínimu. Partisipante sira-ne'e ita konvida ministériu relevante sira hotu kedas, no mós sosiedade sivíl, husi CCITL, KSTL, no mós husi ministériu relevante sira sai hanesan oradór, liuliu husi Ministériu Finansas, husi MCI, SEFOPE rasik, estatístika, sira sei fó hanoin ruma kona-ba situasaun reál, nune'e karik iha aprezentasaun, ita bele fó ita-nia ideia sira-ne'e iha Konsellu Ministru, sei sai hanesan matéria referénsia hodi foti desizaun. Di'ak, diretora, ami bele konfirma fali asuntu seluk liga ba. No partisipante sira ne'ebé partisipa iha semináriu ida-ne'e mai husi ministériu relevante, sosiedade sivíl, Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, Ministériu Finansas, liuhusi MCI, no SEFOPE rasik, no estatístika. Liuhusi semináriu rekonsultasaun ne'e, sira bele fó hanoin ruma kona-ba situasaun reál no ideia ou hanoin hirak ne'e sai hanesan matéria referénsia iha reuniaun Konsellu Ministru hodi foti desizaun. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.